Azul, azul, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim, bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ ɣef la météo ass-akini. Tagnawt teṣfa, teṣfa s waṭas dagini i Tizi Wezzu. Mbeɛd ageffur i d-yellan, donc teṣfa. Teṣfa tegnawt complètement. Complètement dégagé. Voilà. Teṣfa. Ṣṣfawat tura yegra-d di lqaɛa. Wagi d abrid yettawin ar l'université, la nouvelle ville. Ma d asawen akini, d ttawi ar centre ville. Voilà, ad iniɣ ass amerbuḥ. Tanemmirt, tabaɛut d acu i d-nettawi, ama di YouTube, ama anda nniḍen. Tanemmirt ar tufat.